Saluton, mi nomigas Joshi, kai mi parolas al vi el Californio Usono. Mi eklernis Esperanton kiam mi havis dek kvar jarojn, do ĝis nun mi parolas ĝin dum preskaŭ naŭ jaroj. Laŭ mi, Esperanto estas interesa lingvo pro tio ke ĝi estas tre juna kaj havas tre novan junan kulturon. Sed mi ne pensas ke ĝi estas tute neutrala, tute egala, tute perfekta lingvo, do ne credo je tiuj kiuj diras ke ĝi estas la plej bona lingvo de la mondo. Male ne credo je tiuj kiuj diras ke ĝi estas mortinta lingvo. Ĝi ne estas mortinta, ĝi ja vivas. Nu, pri mi, nuntempe mi loĝas en eta urbeto kun 16 homoj. Mi laboras en la vendejo de miaj avoj. Antaŭ de tio mi loĝis en intensa komunumo kun 40 homoj, kaj tie mi metilernantis kiel kapromelkisto kaj paŝtisto. Mi parolas la anglan denaske kaj mi lernis ankaŭ la hispanan kaj usonan signolingvon, do kompreneble mi ŝatas lerni kaj studi lingvojn, kaj pro tio mi lernis Esperanton. Nu, mi ne pensas kion diri plu, do dankon por aŭskulti min. Espereble mi ne revidos la videon kaj vidas ke mi fuŝis multe pri la akuzativo. Ĝis.